Sakop ako sinulalahi pa, doong gutong sangkan inday puso, dayon kubuhat pagpurot balbagan, babalbagon ko waray kaigo kay nanalagan man. Kakuri daw ngayon san mga kustumri, san kahuganitan, pinipili nira at mga gwapo sugat san mayaman. Ang sugat man sa nga waray kahimo nga sadang igasdang, tinutuprahan inayam iran kay pobrihan. Ang sugat man sa nga waray kahimo nga sadang igasdang, tinutuprahan inayam iran kay pobrihanon man. Tinutuprahan inayam iran kay pobrihanon man. Charity sakto lang.